Ётдю оразаны. Ётдю ораза, къалгъанды оразадан сизге айтыргъа бир ыйыгъыбыз. Алай а ашхы ыйыгъы къалгъанды, къарнашларым, оразаны. Ким оразаны аллында, арасында джетишдиралмагъан заты болгъаннга, бюгюнлюкде къадалыргъа керекди. Эндиги джумагъа, былайгъа чыкъсакъ, оразадан уже джукъаллыкъ тюлдю. Оразадан джукъаллыкъ тюлдю, гьайт намазны юсюнден хапар боллукъду, къарнашларым. Сора сагъыш этейик биз, не сагъышыбыз бар эди, не планыбыз бар эди, ораза бошалса, неге джетерге излейик биз? Хар адамны тюз сагъышы болургъа керекди. Адам улусу, оразалыкъны бошасам, мен Аллахны сюймеклигине джетерикме деб, аллай сагъышы болургъа керекди. Аллахны сюймеклигин заслужить этерикме мен деб, аллай сагъышы болургъа керекди. Ораза бошалыргъа, Аллахны разылыгъын табаргъа керекме мен деб, ол сагъышы болургъа керекди. Ол мураты болургъа керекди адамны, муслиман адамны. Эм да болургъа керекди мураты, оразалыкъда Аллах субханаху уа тагъала гюнахланы кечиучю заманды. Гюнахларымы кечдирирге керекме мен оразада дерге керекди. Эм да оразалыкъда Аллах субханаху уа тагъала хар кюн кече сайын къарайды да къулларына: «Шагъатлыкъ этдигиз, мен ма ол бёлек къулуму башларын отдан бош этеме», — деб, отдан бош этеди, дейди. Адамны мураты болургъа керекди: бу оразада мен башымы отдан бош этерге керекме, дыгалас этерге керекме, кюреширге керекме деб, адамны аллай мураты болургъа керекди. Сора ораза ай джетиб келиб, ол муратларындан бирин да тындырмаса, кертиси бла да ол уллу хасратдады, убытокдады. Хадис келеди Файгъамбардан саллаллаху алейхи уа салламдан, барыгъыз да эшитген, билген хадис. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам минбаргъа чыкъгъан сагъатда, дейди, хар атлагъан сагъатында: «Амин, амин, амин», — деб алай айтды, дейди. Сора сахабала аны алай этгенин ол кюннге дери кёрмеген элле, сейирсиннген элле, дейди. Аллахны келечиси, неге амин деб айтдынг сен десе, аланы бир кере айтады: «Ким ораза айгъа джетиб, оразагъа дери джашаб, джандетге кирмей къалса, Аллах аны кери этди», — дейди. Неден? Ашхылыгъындан, милостиндан, джумушакълыгъындан. Не этдик биз? Не хайыргъа джетдик биз? Оразаны кёбюсюн ётдюрдюк. Джетгенбизми биз ол муратларыбызгъа? Ол муратланы эте билгенбизми биз, эм аллындан къарасакъ, къарнашларым? Анга сагъыш этерге керекди. Кимде болса да, барыбызны да барды айыбыбыз, джетдирмегенибиз, джетишдирмегенибиз, алай а, альхамдулиллах, кюнлени аллыбызда барды. Игиси да, ашхысы да, нек, хар иш бошалгъанына кёреди. Хар иш ахырына кёреди. Аллах субханаху уа тагъала ораза айыбызны ашхылыгъын ахырында берсин барыбызгъа да.